Na po, bago na po. Taas na. Lavatory. Stainless. Salit. Stainless. Tapos, toilet. Sir, excuse lang. Taas na. Kung saan na siya nabalik. Di tulad dati na pag pinindot mo, nakalubog lang, nakaganon lang. Ito kung saan babalik na yan. Basta ano mo lang, kapindot. Kaya lang, pupos nyo lang naman para babalik. Gripo. Yan po. Nagtungan na. Para umaba. Dali na, itakong dito lang. Maliit, ito na tama.